batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء، وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. Muhtaram wa mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Arafor uggwá ayat loiyaré házir óiyi, híba óilde 185 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, ei ayat ibár kessú tafsir torjuma boyan goríyum. Yar agottú onora 182 nombor ayator tafsir fúni aiccó, zibár mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون." Ó manúic ókkol, zetará añár ayat ókkolóre takzib goijjé, misá hoiyar inkar goijjé, kobul no goré, iman no ane, "سنستدرجهم من حيث لا يعلمون", hítararé añí asté asté dóriyum. Hítarattú elóm no de hén goríyaré tará ót gorí no fare de, hóbor no de héndilla gorí taráre añí dóriyum. Onora ayator tafsir age fúinno. Hiyar baade 184 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala e hítarar cánor mazé aró ki hoiyé, "أولم يتفكروا", hóde hítara báfi no sané, "ما بصاحبهم من جنة", hítarar sáñti zibá niki asé, sáñti hóde híbattú murad óilde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam zibá tarar sáñti asé, híbar bútore junun nái, híba fool no. Hítara híbare fool buli hoór, tará fool buli buzédde, híba fool no. "إن هو إلا نذير مبين." Híba uggwá kúllum kúla Allar azabor dhor lagaiya nazir. Toi ayat ibár tafsir ó onora age fúinno. Hiyar baade aiyaré e hítarar mukazzibin ókkolor cánor mazé Allah subhanahu wa taala e ayat ibár mazé formadde, zibá niki aijja telawot goijjí, 185 nombor ayat. Ibár mazé hoódde hondilla, "أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم." E "الذين كذبوا بآياتنا", zetarare hoiyé Allah taala, zetará Allar ayat ókkolore takzib goijjé hoiyé, híin óilde honnín? Kuffar mushrikin ól. Zetará Allar ayatore takzib goijjé, híinor iman no ane, kobul no goré. E hítarar híkka zomir rajot de fel dinor. 182 nombor ayator baade zibá ar uggwá 184 nombor ayat zibá niki foijjí ehón, "أولم يتفكروا", e "أولم يتفكروا" zibá niki fel asé, "لم يتفكروا", e fel ibár fail zibá niki zomire mustatir asé, zomir hum, híba rajot de hoikka, "الذين كذبوا بآياتنا" híkka. Héndilla hiyar baade 185 nombor ayator mazé zibá niki "أولم ينظروا", "لم ينظروا" fel aiccé, híbar mazé yó fel híbar fail zibá zomire mustatir hum asé, ibár rajot de yó ódode híkka, "الذين كذبوا بآياتنا" híkka. Ó manúic ókkol, zine Allaye hoódde añár ayator takzib goijjé, híin hondin kuffar mucríkin ól. E feél dinúar zomire fail raje ódde híkka. E 185 nombor ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala e mukazzibin híinoré, zetará Allar ayatoré takzib goijjé, mukazzibin ókkol hítararé duiyán jinícor ikká saibálla bóliyaré, duiyán jinícor uore gour fikir goríbálla, báfa sinta goríbálla Allah taala dawot diyé. Ekkán óilde asman edde zominor mazé Allah taalar ze azim soltonot asé, azim hókumot, ar héçe Allah taalar zedún mokhlukat ól asé, Allaye zedún mokhluk ól banaiyé, e híkka saiyaré híinor uore gour fikir goríbálla, báfa sinta goríbálla, Allah taala mukazzibin ól híinoré, kuffar mucríkin ól híinoré dawot diyé. Ar ekkán jiníc óilde, hítarar muddote umoror mazé, umoror ziyán niki, háyator ziyán niki muddot asé, yiánor mazé yó gour fikir goríbálla, báfa sinta goríbálla Allah taala hítararé dawot diyé. Ehón añára ayator tafsir torjumar ikká goli. Allah subhanahu wa taala formadde 185 nombor ayator mazé, أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. Torjumar agottú tuáñra kessú alfazor tahkik sai. Foóila cúrur mazé eçé uggwá lofz malakut aiccé, malakutor añára tahkik sai. Malakutor maana óilde mulkun. Mulk bidammil mim, ibár maana óilde hókumot, soltonot. E mulkunor maana ziyán, malakutor maana híyan. Lekin héçe ekkán maana baribó. Kiyólla hoilé, mulkun lofz ibár mazé duwá hóroforé ziyada gorá giyé, ezafa gorá giyé, uggwá waw, uggwá ta. Waw edde tare ezafa gorá giyé dé, ziyada gorá giyé dé kiyólla, mubalagar maanalla bóliyaré. Te mubalagar maanalla bóli zettót mazé waw edde tare ziyada gorá giyé, tóile héçe maana ekkán baribó. Hondilla óibo hoilé, mulkunor maana óilde hókumot, malakutor maana óilde al mulkul azim, azim hókumot, azim soltonot. Maana héndilla óibo. Ibá óilde min abniyatil mubalaga. Mubalagar ze wozon ókkol asé, héçe bútore uggwá wozon. Zeén niki lugotor Arobor mazé ragabut hoó za, rahamut en hoó za, rahabut hoó za, jabrut hoó za. E hé wozonor uore ibá malakut. Tóile malakutor maana óilde ki? Al mulkul azim. Azim hókumot, azim soltonot maana. E malakutor ehón agottú sai, cúrur mazé zibá niki istifham aiccé, awalam hoiyaré. Istifham ibáre ana giyé dé lit-ta'jib wat-tawbikh wal-inkar alayhim, ay alal kuffar al-mushrikin. Istifham ibá ana giyé dé kiyólla, e kuffar mushrikin ókkol, mukazzibin ókkol, itarar hálotor uore ekkán taajjub zahér goríbálla. Itara Allah taalar azim hókumotor mazé, Allar mokhlukat ólor mazé, hítarar añcónor mazé, tarar muddote umoror mazé, hítara báfa sinta no gorédde, híinottún tara eraz gorédde, yián óilde ekkán taajjub gorá foredde jinis. Hé hotán buzáibálla bóliyaré istifham ibá ana giyé, zibáre istifham lit-ta'jib en hoó za, taajjub zahér goríbálla. Ar kiyólla ana giyé, lit-tawbikh. E kuffar mushrikin inoré dhañçibálla, tawbikh goríbálla bóli istifham ibá ana giyé. Aró kiyólla ana giyé, hoó de wal-inkar alayhim, hítarar hálot yiánor uore tará inkar goríbálla. Itara ze Allah taalar azim soltonotor mazé, Allar mokhlukat ólor mazé, hítarar muddote umoror mazé ze báfa sinta no gorér, héntu eraz gorér, héntu befikir ói roiyé. Yián óilde ekkán dhoóñr burai itarar. Yián shay munkarun azim. Shayun munkar, munkar azim, dhoóñr ekkán burai yián. Ehén hoiyaré, hítarar hálot yiánor uore inkar goríbálla bóliyaré ana giyé istifham ibáre. Tolla hoódde istifham ibá kiyólla, lit-ta'jib wat-tawbikh wal-inkar. Ehón ar uggwá lofz sai, malakutor agottú awalam yanzuru, hítara no saá né, nozoror maana óilde soón. Saá hoó de ibá dui kisímor asé, uggwá óilde zaheri suk loiyaré soón, ar uggwá óilde dilor suk loiyaré soón, an-nazaru bil-qalb. Yiántu awalam yanzurur mazé nozorottú dusára mana hé murad. Yáni dilor sóke soón, an-nazaru bil qalb. Toi zibáre ki hoó za hoilé dilor sóke soón mane ki? At-ta'ammulu wat-tadabburu wat-tafakkur. Báfa sinta gorón, gour fikir gorón. Hétolla awalam yanzuru híbar mana óibo de, hítara báfa sinta gorí no sané, gour fikir gorí no sané, hé mana. E alfazor tahkik añára buzonor baade ehón añára torjoma sai. Allah subhanahu wa taala formadde, awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard. Allah hoódde, mukazzibin ókkol ítara, zetará añár ayator takzib goijjé, e kuffar mushrikin ókkol ítara, hítara asman zominor mazé añár ze azim hukumot asé, azim soltonot, mulkun azim, tará inor mazé tará gour fikir no goré né, báfa sinta no goré né? Wa ma khalaqallahu min shay. Jumla ibáre agor jumlar uore atof gorá giyé. Tóile mana hondilla óibo, awalam yanzuru fima khalaqallahu min shay, min shay yani minal ashiya. Ar hítara e asman zominor mazé Allah taalar ze mokhlukat ól asé, héçe Allah taala zedún mokhlukat ól banaiyé, e Allar mokhlukat ókkol ín, zedún ciz ókkol Allah taala héçe banaiyé, inor mazé tará gour fikir no goré né, tará báfa sinta gorí no sané? Ayator torjoma buzonor baade ehón añára ayator motolob ki sai? Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ardi wa ma khalaqallahu min shay. Allah taala en hoiyé de, yiánor motolob óilde, Allah taala formadde, mukazzibin ókkol ítara, kuffar mushrikin ókkol ítara, añár azim hukumotor mazé, asman ar zominor mazé añár azim soltonot asé, inor uore tará báfa sinta no goré né, gour fikir no goré né? Añí héçe asman zominor mazé zedún mokhlukat ól banaiyí, inor mazé tará gour fikir no goré né, báfa sinta no goré né? Zodi tará inor mazé báfa sinta goittó buli ar gour fikir goittó buli ar, ítarattú e hotá buzonot aitó de, e asman zominor tamam mokhlukator inor Khálek uggúa asé, Malek uggúa asé, híba óilde mabude hákiki, ebadotor mustahek óilde sirif híba. Hén hoiyóre tarattú buzonot aitó. Kiyólla? E asman zominor zedún mokhlukat ól asé, ín beggúne cáhadot de, ín beggúne dalalot goré de, ínor uggúa Khálek uggúa, Malek uggúa asé, zibá sirif ebadotor mustahek de sirif híba. Híba baade ar honíke ebadotor layek no, ar honíke ebadotor mustahek no, hén hoiyóre, híyanor uore dalalot goré, híyanor cáhadot de. Hétolla tará híinor uore báfa sinta gour fikir goittó buli ar, tarattú hotá yían buzonot aitó, buzonot aiyóre tará iman aintó, Allar uore tará iman aintó, Allar Rosul ókkolor uore tará iman aintó, Allar Rosulor tará tosdik goittó, Allar ahkam ókkol tará mani loitó, tará Allar etaat goittó. Hítara ze kufor círikor mazé mubtala asé, tará ze but fuza gorár mazé mubtala asé, e hítarar dade but fuzare tará córi dito. E tará gour fikir no gorónor zoriya, tará e jinis híinor mazé báfa sinta no gorónor zoriya, híinottún eraz gorónor zoriya, híinottún befikir ónor zoriya, aziya tará e kufor círikor mazé mubtala roiyé de. Zodi báfa sinta goittó buli ar, gour fikir goittó buli ar, tará kufor círikor mazé tái no faittó, hítara de asé hámaha touhidor ikká tarattú azi foittó, tarattú hámaha imanor ikká tarattú azi foittó. Baade ayator ar uggúa jumla óilde ki, وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. Te jumla ibáre agor jumlar atof gorá giyé, hé etebare mana hondilla óibo, أولم ينظروا في آجالهم التي عسى أن تكون قد قربت. Hé mana. Yáni, Allah taala hoódde mukazzibin ókkol ítara, kuffar mushrikin ókkol ítara, ítara báfa sinta no goré né. Kiyá hon hotá hánor mazé, عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. Hítarar ajol, háyator ziyán muddot asé, yián bicí korib de. An korib yián fúrai zaibói goi de, tarattú mori zai foribó de. E hotá hánor uore tará báfa sinta no goré né. وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. Tará híyanor uore báfa sinta no goré né. Lofze ajol zibá niki asé, أجلهم. Ajol ibá, ibáre estemal gorá za de kiyólla, honókkan jinícor muddot boyan goríbolla. Kurane Korimor mazé héndilla muktalif jinícor muddot boyan goríbolla lofzó ajol ibáre estemal gorá giyé. Zeéne ki uggúa ayat só, Suratul Munafiqinor 11 nombor ayat. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Ayat ibár mazé ajolottú murad lowa giyé de ki, muddatul haya, al muddatul muayyanatu lil haya. Allah taala insanore zekkán muayyan ekkán hayat diyé, e hayator muddot boyan goríbolla bóliyaré ajol ibáre estemal gorá giyé. Zeddúror mazé insanor hayat furai zagói, ziyántu moot cúru, e muddot híyan murad ajol hoiyaré. لن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Ar uggúa ayator mazé Suratul Baqara 231 nombor ayat. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن. Yiántun ajol ana giyé de, lofzó ajolottú murad ki lowa giyé hoilé, muddatul idda, maiyafuaindor ze iddotor zeén niki muddot asé, yiántu ajol hoiyaré muddot híyan murad. Muddatul idda murad. Ar uggúa Suratul Arafor 135 nombor ayat só, فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل. Rijis hoó de azabore. Yiántu zibá niki lofzó ajol asé, ajolottú murad lowa giyé de ki, muddatul azab. E Allar naforman ókkol, hítarare hálak goríballa Allah taala zeén niki azabor ekkán muddot mukorror gorí raikké, e híyan murad muddatul azab. Ajol hoiyaré. Ar uggúa ayat só, Suratul Arafor 34 nombor ayat. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ayat ibár mazé yó ajol hoiyaré muddatul azab murad. Azabor zeén niki muddote muayyana asé, híyan murad. E añárar samne zibá niki ayat asé, Suratul Arafor 185 nombor ayat. Ibár mazé lofzó ajol zibá niki aiccé, ajol híbattú murad honnán hoilé muddatul haya. Hayator zeén niki muddot asé, zeéntu insanor hayat furai zaibói, moot cúru óibo, e híyan murad. Ehón só, Allah taala formadde, وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. Hoó de hítara e hotá arámba báfa sinta gorí no sané, hítarar ajol de asé korib óiye de yián. Hítarare Allah taala zeén hayat diyé, yián ekkán bicí baçí hayat. Ankorib yián furai zaibói. Hítarattú mori zai foribó, Allar dorbaror mazé taráttu házir ówa foribó. Tará e hotá arámba tará báfa sinta gorí no sané, e mukazzibin ókkol, kuffar mucরিkin ókkol ine. Zodi tará híyan báfa sinta goittó bóliyaré, héttomma tará de dilor mazé ekkán dhoraitó. Añára kufar cirikor mazé ke mubtala roi. Atikká de asé, añárar hañsé de asé, moot aiyér añára honó kufar cirikor mazé añára moriyum né? Honó cirik ói añára moriyum né honó? Cirik ói moriyaré asé Allar dorbarot zaiyaré añárattú honó jahannamot zala foribó né, honó azabor mazé mubtala ówa foribó né? Héen hoiyaré ekkán dilor mazé dhoraitó, dhoraiyaré tará Allar uore iman aintó, tará Allar Rosul ókkolore tará tosdik goittó, Rosulor uore tará iman aintó, tará Allar etaat goittó, e kufar cirikore cúri dito, but fuzare tará cúri dito. Ya tará híyanor mazé gour fikir no goríyaré, báfa sinta no goríyaré, híyanottún eraz goríyaré, befikir óiyaré, tará kufar cirikor mazé mubtala roi giyói, Allar naformanir mubtala roi giyói de, yián ekkán ki munkar azim. E 185 nombor ayat ibár ahéri jumla óilde, فبأي حديث بعده يؤمنون. Eçé lofzó hadis zibá niki aiccé, hadisor maana ki? Hadis fa'ilor wazon óre. Hadisor maana óilde كلام يتحدث به. Hadisor maana óilde kalam, yáni hotá. Añárar zubanor mazé hadisor torjuma óilde hotá, ziín loi ar insane hotá hoó, tahaddus goré. Hadis hoó de ki óre? Hotáre. Te hadis ibáre to añára Allar híkka nisbot goríyum, hadisullah héen hoiyum. Héttor maana ki óibo? Hadisullah mane Allar hotá, kalamullah, Allar kalam. Zibátte murad óibo de Al-Quranul Karim, Allar kalam hoiyaré ki murad? Kurane Karim murad. Tóile hádis hoté zettót ki murad óibo? Hádis bimana Kuran. Ar zettót mane añára lafze hádis ibáre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikká nisbot goijjum, hádise Rasul sallallahu alaihi wasallam hoiyum, héttor mazé Allar Rasulor hotá murad óibo, Allar Rasulor kalam, kalamur Rasul. Yián óilde min haisul luga, mana lugawi etebare. Lekin muhaddisin ókkolor istilah mazé zaiyaré, muhaddisin ókkole hádisur Rasulor manare arekkánore am goijjé. Híyan ki? Aqwalur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa af'aluhu wa taqriruhu. Aqwale Rasul, af'ale Rasul, taqrir Rasul, iín beggúnore ki hoó za? Hádis hoó za. Hádisor nisbot zettót Allar Rasulore ikká gorá zaibo, hádise Rasul zettót añára hoiyum, héttor mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame zubane hoiyé, ar hodún ham nize goríyaré deháiye, ar hodún ham sáhaba ókkole híbar sámne goijjé, híyanor mazé íbaye mana no goré, sukut ektiyar goijjé. E iín beggúnore ki hoó za? Hádis hoó za. Ibá hoótte zodi hádisor nisbot añára Allar Rasulore ikká gorí. Toi zettót mazé Allar ikká goijjum, hádisullah mane Allar hotá, Allar kalam. Allar kalam óilde ki? Kurane Karim. Tóile e Kurane Karimor ayator mazé فبأي حديث, zibá niki óiye, ibátte hádisottu murad ki? Hádisullah, Allar hádis, Allar kalam. Ibátte Allar kalam óilde ki? Kuran. Ziyánor sombonde Allah subhanahu wa taala Suratuz Zumaror 23 nombor ayator mazé hoiyé, الله نزل أحسن الحديث. Allah taalaye beci bála hotá, beci bála kalam nazil goijjé. Kuranor sombonde ki hoiyé? أحسن الحديث. Tóile Allah taalar hádisor nisbot óibo, hádisottu murad ki óibo? Kurane Karim murad. Ehón eddur buzonor baade ehón añára jumla ibár torjuma sai. فبأي حديث بعده يؤمنون. Torjuma buzibar agottú arekkán jinis saá foribó. Híyan ki hoilé, بعده zibá niki zomir aiccé, zomir ibár morje thík gorá foribó. Kurane Karimor mazé فبأي حديث hoiyaré tinnán zagar mazé aiccé. Ekkán zaga óilde yián, Suratul Arafor 185 nombor ayat. Ibár mazé Allah taala ki hoiyé? فبأي حديث بعده يؤمنون. Ar ekkán zaga óilde Suratul Jasiyar 6 nombor ayat. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Ar ekkán tesára zaga óilde honnán? Suratul Mursalator 50 nombor ayat. فبأي حديث بعده يؤمنون. E tin zagar mazé فبأي حديث aiccé de héçe, Suratul Jasiyar mazé lafz ba'dor ezafot óiye de hár ikká, lafz Allar ikká. Héçe ki hoiyé? بعد الله hoiyé. Toi híyanor motolob óilde ki? Héçe hádisottu murad hádisullah, بعد الله hoódde yián uggwá muzaf mahzuf táibo. Tóile ayator tokdir óibo de endilla, فبأي حديث بعد الله, yani فبأي حديث بعد حديث الله. Allaye hoódde, e mukazzibin ókkol, kuffar mucrik ókkol, itará Allar hotá baade ar har hotá uore tará iman aníbo de? Allar hotá, Allar kalam, Kurane Karim, ibár uore tará iman no anér de óile, tará ibáre biccác no gorér de óile, itará ar har hotá uore tará iman aníbo de? فبأي حديث بعد حديث الله. Ar ki hoiyé? وآياته. E ze kalamullar mazé, ze Kurane Karimor mazé Allah taala ayat ókkol, becumar dalail ókkol boyan goijjé, zeçé touhidor dalail, ibtale shirkor dalail, Allah taala kudurotor dalail ókkol becumar boyan goijjé. Iín uore tará iman no anér de óile, tará ar kiyór uore tará iman aníbo de? Híyan hoódde, فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Eddur foijjonto Suratul Jasiyar ibá buzí faillám. فبأي حديث بعد الله, yani فبأي حديث بعد حديث الله. Allar hotá baade hítara ar har hotá uore iman aníbo de, híyan buzí faillám. Ehón iye Suratul Araf adde Suratul Mursalator ayat dinuwa. Zeçé ba'dor ezafot óiye de zomiror ikká. فبأي حديث بعده يؤمنون. Zomiror ikká zettót mazé ibár ezafot óiye, tóile há zomiror morja tó thík gorá forer. Ei zomiror morjar sombonde hoggwá ehtimal asé. Héçe foila ehtimal óilde hondilla, hoóde zomir ibá raje ódde Kuranor ikká. Yián óilde jomhúre mufassirin ókkolor koul. فبأي حديث بعده، يعني فبأي حديث بعد القرآن. Hoóde ítara Kuran baade ar hon hotá uore tará iman aníbo de? Motolob óilde ki, إن لم يؤمنوا بهذا القرآن فبأي حديث بعده يؤمنون. Ítara Kuran uore zodi iman no ané de óile, ítara ar hon hotá uore tará iman aníbo de? Hulasa hoóde óile, zumi raji óde Kuran or ikká. Zodi honikka sual gore, e sura ibár maze yara ottú Kuran or zikir de no, zuminor morja hoóde ibá agottú mozkur ówa fore. Tóile añára Kuran or ikká zumin kengóri raji gorir, yíanor juab óibo de, Kuran ibá lofzi tor uore sura ibár maze age mozkur no óile, maze zeheni tor uore mozkur. Beggúnor zehenor maze asé de, Kuran ibá, Kuran nazil ódde zomanat Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot dedde, Kuran loi zomana híbat. Beggúnor zehenor maze Kuran ibá asé. Tóile zeheni tor uore mozkur. Yá to en hoiyum de, sura ibár maze mozkur no óile yar agottún oinno oinno sura ókkolor maze e Kuran or dase age zikir óiye. Hé etebare yó añára Kuran or ikká raji hén hoi farir. Uggwá ehtemal óilde ibá. Ar uggwá dusra ehtemal óilde hoóde zomir ibá raji ódde hádisor ikká. فبأي حديث بعده يؤمنون. Ibár maana óibo de hondilla? Hoóde فبأي حديث بعد هذا الحديث. Héttar maze ismo ishara uggwá tamam asé uore. Takdir óibo de endilla. فبأي حديث بعد هذا الحديث يؤمنون. Hoóde hítara hotá yián baade, tará hotá yiánor uore iman no ané de óile tará ar hon hotá uore iman aníbo de? Hotá yián hoóde honnán? Hádisottu murad ki hoilam? Hadisullah. Hadisullah mani kalamullah. Kalamullah misdak óilde Kuran. Hétolla zodi añára zomir ibá asé hádisor ikká raji ór hén hoilé, héttar maze ódode motolob ekkán óibo de. فبأي حديث بعد هذا الحديث يؤمنون. Tará hotá yián uore tará iman no ané de óile, tará ar hon hotá uore iman aníbo de? Hotá yián hoóde honnán? Allar hotá yián Kuran. Lehaza añára Kuran or ikká raji hén hoiléo motolob híyan, hádisor ikká raji hén hoiléo ódode motolob híyan. Tóile e ayat dinor maze ehtemal duwán boyan goillám. Zomiror morjar. Ar ekkán ehtemal asé Suratul Arafor e ayat ibár maze zomiror morjar sombonde. Híyan óilde hás gorí ar Suratul Araf olla, Mursalat olla no. Híyan kiyán hoilé, hoóde zomir ibá raji ódde ma zukirar ikká. Takdir óibo de ebar to endilla. فبأي حديث بعده، يعني فبأي حديث بعد ما ذكر يؤمنون. Hoóde yar agottú zikir gora giyé de jinis ókkol iín, iínore tará zodi biccác no goré de óile, iínore iman no ané de óile, tará ar hon hotá uore iman aníbo de? E mushrikin ókkol ítara, mukazzibin ókkol ítara. Yar agottú zikir gora giyé de jinis ókkol onora faiyó. Allah taala keén hoiyé? Ítarare Allah taalar azim hukumotor maze, soltonotor maze gour fikir goríbolla Allah dawot diyé, Allar mokhlukator uore gour fikir goríbolla dawot diyé, hítara muddote umoror maze báfa sinta goríbolla tarare dawot diyé. E tará zodi iínore biccác no goré de óile, Allah taalar azim hukumot, Allah taalar mokhlukat ól, hítarare Allah taala dase diyan niki, ajol diyan niki diyé, yián dase an korib yián fura zaibo de. Ziín niki age zikir gora giyé, e endilla endilla jinis ókkol iín, tará iínor uore iman no ané de óile, iínore biccác no goré de óile, tará ar hon hotá uore biccác goríbo de, motolob héndilla. Te e tinnán baade eçé aró kissú ehtemalat zaifa ókkol asé, ziínor baaz mufassirin ókkole zikir goijjé, híinore cúri diya giyé. Ehón e tinnán ehtemal iín samne rakíyore ehón añára jumla ibár torjuma sai. Allah subhanahu wa taala formadde, e mukazzibin ókkolor cánor maze, kuffar mushrikinor cánor maze, hoóde, فبأي حديث بعده يؤمنون. Foila ehtemal accíl de ki, zomir ibá raji ódde Kuranor ikká. Tóile ibár takdir óibo de endilla. فبأي حديث بعد القرآن يؤمنون. Hoóde hítara Kuran baade tará hon hotá uore tará iman aníbo de? Yani hítara Kuranor uore iman no ané de óile, Kuranore biccác no goré de óile, tará ar kiyóre biccác goríbo ar? Tóile taráttu iman nosib no óibo de ar. Dusra ehtemal accíl de ki, zomir ibá raji ódde hádisor ikká, héçe ismo ishara uggwá mahzuf óibo. Tóile ebarotor takdir óibo de endilla. فبأي حديث بعد هذا الحديث يؤمنون. Hoóde hítara hotá yiánoré biccác no gorédde óile, hotá yián baade tará ar hon hotáre biccác goríbo, hon hotá uore tará iman aníbo de. Yián hoódde honnán? Allar hádis, Allar kalam. Ódode motolob ekkán. Ar tesara tamala accíl de honnán? ما ذكر. Hétolla ebarat tokdir óibo de, فبأي حديث بعد ما ذكر يؤمنون. Yar agottú ziín niki zikir gorá giyé de jiníc ókkol asé yá, Allah taala hítararé asman zominor azim hókumotor mazé báfa sinta goríballa Allah dawot diyé. Tarare tuáñra báfa sinta no goró né hoiyé, mokhlukator mazé báfa sinta goríballa hoiyé, hítara muddote ajalor mazé báfa sinta goríballa hoiyé. Ei jiníc ókkol iín agottú zikir gorá giyé de iín, iínoré zodi tará biccác no gorédde óile, iín uore tará iman no anedde óile, hítara ar hon jinícor uore tará iman aníbo de? فبأي حديث بعد ما ذكر يؤمنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.